Erano tanti. Può essere pure Romeo. Perché lui? O la nonna, guarda, guarda. Ha buscato il credito. Comunque girate la macchina, girate che è spuntata qua. Ah, proprio ci gira qua. Passa, e c'è tu e già un foglio ca acqua, passa, poi c'è un pezzo che non sa, ci senza fare rumore per non scorci. E poi ci fai la croce d'acqua. Perché un carabinieri di chistu, mancu c'è chiddu ca aveva a divisa. Aeri vinni, aeri pomeriggio, mi vinni a circari, mi vinni a dumannari, vabbè, mi vinni a dumannari scusa. Soprattutto a essere gentile al riato, comincia a preparare il lavoro, qualcosa. No, minchia, non devo fare un lavoro. Comunque,